Aboni bagwi rwgwi tongo. Finally, mahai khe sai phunuknai ang nono. Hello, bayapsong. Good morning. Jotono no phung kaham. Tini video hinkhe aswk kunu to kwrwi. Tini to Hangrai bazar. Hinkhe Hangrai bazar rogo thangmani video rok kisa phunukgano. Bazar khaina tongo Hangrai ni. Hinkhe already bazar to khaipaikha baba miya no, miya sarigo no. Hinkhe tini tisa koyekta manwi pokjakno ama thangwi tubudi hinwi sao ta khaidi hinwi. Hinkhe abono thangna tong bazar kisa. Nai tongdi ang bazar khaimani. Hinkhe chini yang parani bazar rok phunukgano. Omo sombar sukubar hinkhe bazar wngo ta chini yango. Hinkhe tini to Hangrai bazar. Robar phano Hangrai bazar ta. Hinkhe aswk video kaham to twi manglak nong bagwi, tamo hinkhe ang para o mangwi tokhai khibi. Kun jaga thangjakya, hinkhe town rogo bo thangjakya, nong bai video kaham kaham bo tubui maya tongkha, boring to nangjago norok. Haiphano kwtal kwtal vlog khaima ba tei tamo sa eko para rok chikon mikon rok no phunuk tongkha da para o se hinkhe ta kami o se hinkhe. Hinkhe nai tongdi kha khaio norok logi rwano support rwano aswkno. Thang tongo tabuk okhorkha ang nokni. Shortcut thangchinai yang tei shortcut lama tongo ta himwi thangkha hwnkhe no malaio bazar ta bisi chaliya hwnkhe ang kheto twi phaikha ta awar twi nai tongdi thang tongo tabuk o omo hwnkhe lama wngkha ta main lama hwnkhe ang lama twi thaliya yang kheto twi thangchinai tamo hwnkhe yang kheto twi ekdom shortcut si yang twi rogo thangliya. Himwi thanchinai gana bwla kheto twi thanchinai da. Hangrai bazar, Hangrai bazar. Agi rogo ba Hangrai bazar hinwi khwnao. Haiphano selema bagwi thangjakya. Ee, auto rok thang tong. Naidi chini parani awar kheto ta. Bwswk tor. Bazaro thangwi phunuk siwano. Niko. Hangrai nok. Cherai phuru rogo tonglaio chwngo mar kheno. Rang khaklaiwi. Mujungo aphuru khe to toktwi rok chalaio. Tei kaisa. Chini yang khe to wansa kwbang. Hinkhe wngkha mang ta omoro je tongnai rok. Bon borok mang. Nai tongdi ang bazar thang phunuk sinai. Hey. Bazar ses. Oro hai se borok bang tongkha. Tabuk sokpaikha bazar malaikha. Malaikho mane kisa bwskango ta. Eko. Hingke ang thangwi direct bazar phunuk suano tabuk. Tabuk bazar kisa hati khainai, hingke hati khaima rok ang phunuk manglak. Tamo hingke mobile romnai rok kwrwi logi o tini hingke om bagwi. Tabuk kisa bazar bisingtwi hamnai mangso rok phalma jaga rogo. Kaisa khlainai. Hingke bazar phai sobaikha ang, mane nogo to soya lama o. Lengsuka. Bazaro aswk borok kwrwi kha, tamo hwnkhe agi toti bango bazaro borok sakya sakya. Tamo hwnkhe oko Hangrai bazar hwnkhe joto borokno phuaisi sri phaio bwla. Hwnkhe ang le o bata bai thaka hwnkhe ba. Phaide phaide thangte thangte. Bwsamo rok kisa leo sele se ang. Lengo bag twijak ang waisa direct phunuk sugo nogo thangwi. Hwnkhe ang phai sobaikha tabuk room o. Ang tam tam bazar hati khai tukha ang tang nokno phunukgano kaisa kaisa khe tikhlaiye. Bisi to khaya. Hwnkhe tang nai tongdi. Hwnkhe eko kopi, omo hwnkhe banda kopi. Banda kopi ekta. phulkopi kainwi, omo chikon chikon petua petua. Hwnkhe kainwi dam kom khe ma thangkhe twi phikha ta. Hwnkhe oro tongo piyaj, komla kisa tubumani. Hwnkhe mosok tongo. Hwnkhe oro kisa apple tongo. Hwnkhe omo hwnkhe wak bahan kisa tubumani. Omo hwnkhe guriya mairung. Tamo hwnkhe chwng wngkha guriya taklai chwng kheto khaio, haiphano guriya mai ni oko khaijakliya ta, guriya mairung chwng jaga khaijakliya ta. Tamo hino bo ang saimanya. Mane kheto khaio chwng, haiphano guriya, o guriya mairungno borjakliya. Buji khna le, okay, buji khna ni kha khaio. Naitongdi. Khe omo hwnkhe mulai. Chai motha. Iko mulai, chai motha. Omo chawi nai, pot pot khupui nai, mwnam nai. Hwnkhe abo kwchangma somoi black and pink hapkha hwnkhe ba mulai chai khupui khe ba sen phano pai glak. Omo hwnkhe alu sesa. Tei kwrwi kha sapan kaisa last o kaisa twi kha. Omo hwnkhe sapan to tongo do chini nogo. Hwnkhe mo mane rang bangti kwrwini bagwi twi ma phaikha ta. Hwnkhe ani bazar tini aswkno. Hati rok tikhlai baiwi kisa fresh wngkha, tukukha, tabuk hwnkhe amani logi o amano kisa chubamani awan sukwi tongo. Finally, awan sukbaikha, hwnkhe tabuk kisa ko awan bangwi khai tongo. Iko naidi. Awan bangwi rwgwi tongo. Tip tongkho yango bara. Hwnkhe omo khaibaikha hwnkhe tisa ko awan serna hin tongo ta thok bai obo khe. Hwnkhe mo munbaikha hwnkhe awan sernai, awan serma rok phunukgano nai tongdi. Mo hwnkhe guriya mairung bai maisa mai sapuljak kisa omono sugwi chwng sero ta. Norok bo botwi khe bo cha saimanya. Chwng kamo hai khe chao ta. Aboni bagwi to muthung paibaikha. Iko karai. Tabuk thok rwgwna. Iko tabuk khai sersinai thok bo khichonka. Chwng khe komo hai khe kiting kiting khe khai rwo ta. Happy Hangrai jotono no. Hwnkhe aswk video log riliya ang awan khaima rok. Waisa no khaibai phunukgano. Awan khaibaikha, tabuk kisa awan khaima pore hwnkhe bachai soro thangwi kisa beraina hin tongo, bachai ni bwsajwk bai ang daily daily thwngo ta, hwnkhe khatangma hai rongo, para gana gana no ani nok bai chaliya, bai song nogo, dara song nok, hwnkhe tabuk thangnai bachai songni aro kisa thangwi beraina hin tongo ta. Iko, morokni karba khai. O bai, nwng boro? Oro da? Ma, aro da nang? Moi, moi hin khna rila bongno? Moi, moi hinde. Do, moi, moi. Happy Hangrai hinde. Happy Hangrai. Jotono no. Hambai. Hingke tabuk ang bazar thang tongo, atiya. Atiya. Hingke ang tabuk bazar ni mwkhwtwng rok tujak nai dan bazar o tam tam tong. Ikan bazar hati. Omo milok do para ni je painai sabai ta no. Nokhor di, nokhor di, nokhor di, nokhor di, nokhor di. Nokhor di. Hotati bai songni call phai rikha ani bai no, bongni wak thwi thangkha atkasa, hinkhe kisa phaidi, phainai norok bo twlangdi hinwi sao hwnkhe ba. Ma thangkha patsa khe nono phunukmaliya amorok. Tamo hinkhe thik gwnangni bagwi, aboni bagwi amo hai khe ma rwkha, blur khai swijak khe. Omo khe wak bokhorok bai Nilima hai khe chai phunuknai ang nokno. Hangraini. Hai sobaikha ang nogo tabuk room o, kwchang sukha. Bai songnoroni taisa kotor kotor sajak da. Kisa mangso rok nai phio hinwi. Video aswk lok riliya, video oro paisinai, tamo hinkhe hor bo thukha, ang bo tabuk mai rok chawi yakung bai bujinai hinkhe aswkno good night, hor kaham, jotono no ani yang twi happy Hangrai kaham tongdi. Kaisa video o norok bai haino haino malainai, nini vlog aswkno wngsinai. Good night, hor kaham, jotono no kaham tongdi.